Ladies and gentlemen. Intellektipuue on midagi, millegi ilmselt vähesed, mist on kokku puutunud. Aga see on midagi, mida me oleme ühiskonnana hakanud järjest paremini mõistma. Ma viin teid väikisele reisile Maarikülla, mis on koduks intellektipuudega noortele. Ma töötasin Maarikülas tsiviilteenistuses liigikaudu 1,5 aastat. Maarikülas elanikud ja töötajad teevad igapäevaselt vajaminevaid asju koos. Koos käiakse poes, koos süüakse, koos tehakse aeda, koos koristatakse ja nii edasi. Minu olulisem kogemus Maarikülast oli külas elavate inimeste erinevus. Läbi mõnikord keeruliste, teinekord vahetute ja hoolivate momentide hakkasin ma inimlikust vaatama hoopis teise küljalt. Olukorras, kus on raske kasutada väliseid standardeid, millega me igapäeva elus harjunud oleme, tõusuvad esile väärtused, mis on ühised meile kõigile. Me väärtustame kodu ja lähedasi inimesi. Järgnevat videot vaadates võitegi tähelepanu pöörata sellele, kui sarnased me inimestena oleme. Igal ühel omad mured ja omad rõõmud. Mis on sinu jaoks Maarikülla juures rõõmus? Inimesed. Mis on selus kõige olulisem? See on nii raske küsimus. Mis sulle kõige rohkem meeldib elus? Mis sulle rõõmu toob? Rõõmu toob siis, kui õues on ilus ilm ja päike paistab. Oi, nüüd tuleb Maarolt ka. Võtta ta linti aga. Taavi, mis sinu jaoks on oluline elus? Elus? Mis sa tahad? Elus. Mis sind rõõmsaks teed? Kõike teed. Ma siin on ka piiti, kui tahate. Milline pilt sulle kõige rohkem meeldib? Ja siin on ka siin piltit. Siin on kiva. Ja ma olen ära kukku. Pidid ära kukku. Enti te vähe või? Arvan selle sulle. Võtta endale viku ei viia. Selle päeva. Kas selle tegid sina? Jaa. Mehele ka kinni ja sulle viku ei viia. Aitäh. Viik koju. Äkki see enna päeva. Võike koju. Oba, tõnude jõu. Tarvi, mis sulle Maarikülla elu juures meeldib? Kõik hästi, läheb hästi. Oi, mu vanha ees siis.
Missä lento tuos meille? Raamattu lukee tää. Muijaiset raamattui ikaisuuteen. Et ilustais mee, tiedäkö? Ilusta allike. Niin näljäänä. Veiset meettivät. Linnut meettivät. Läksi taajun lounamaalle. Lennut meettivät takaa. Ja. Oi lehe satuu. Sykis tuli. Külapidudel sa oled vahel DJ. Jah, ma tõesti ja mul on ka niimoodi, et üldiselt ega ma üksida nagu ei tee, et vaatan ma teen nagu koos oma tõrkuga, et meil just siin oli neljapäeval vist, kui ma nüüd, jah, nüüd, ei, kolmapäeval oli. Üldse huvitav oli ja ei saan nagu eriti aru, et täitsa ilustel kukkus välja, et see muusika, mis inimestele päeval läheb, seda mu küll osaga. Kas viitsiksid panna arvutist mõne pala nagu niimoodi korraks lihtsalt näidata, et missugune muusika sulle meeldib? Vali midagi head, mis sulle meeldib. Nii, oot, ma kohe vaatan, kas ma leian siin nii jahk üles selle loo. See on mul oma tõrkuga natuke seotud. Et see lugu on nagu mul nagu natukene siuga hinge lähedale, kui teda külas ei olnud. Et siis kuulesin ma seda. Et jah, sellist muusikat ma siis jah põhiliselt kuulades, kui ma külla tulin, siis olin ma põhiliselt pitantsu muusika peal, aga nii ma olen nagu kogu aeg ka tüdrukuga koos hästi palju ja siis ma olen sealt nagu juurde natukene raskama peale kui üle läinud. Oot midagi sellist. Et midagi sellist olen ma nüüd üle läinud aastatega kuulamisega, et koos oma tüdrukuga, et nüüd me siis koos vahepeal kuuleme ka sellist raskemat muusikat, et nüüd oli ainult tantsukas, aga nüüd ikka kuulan sellest natuke sellest karmimat muusikat ka koos, et ilus on siin. Räägi, mis on sinu jaoks üldiselt elus oluline. Mida need vahepeal sulle meeldisid Chedi Rüütlini ja siis sulle meeldisid ulmefilmid? Aga ma ei tea, kui Chedi Rüütlin läksid. Räägi näiteks, mis sorti filme sa praegu armastad? Oi, vahepeal läks mulle üks multikas peale. See oli paraleele minu eluga nagu.
Kuidas sulle Maarjakülas praegu koolis meeldib? Ma ei käi enam koolis. Kõik kursused käisin läbi ja lõpetasin ära. Kõik kaks kursust. Kõik kolm kursust lõpetasin ära. Mis sa lõppisid vahepeal? Aiandust ja värki. Aga mis on sinu jaoks kõige rõõmsam aianduse juures? Lihtsalt näpud mulda ja närvid korras. See on küll hästi öeldud. Mis kõige peenem töö on? Peenem töö ma ei teagi. Rohimine vist. Või rohimine või vähetamine või pikeerimine näiteks. Esimene etap, kus pisik toim pannukse pulga peal kasti nendesse kasetidesse. Siin on takkavad seal vohama. Mõned istutakse maha, mõned potti. Punumine on ka kõige peenem töö. No keegi räägib mind taga. Keegi mõtleb mu peale. Ei see vahel lihast tõmbleb. Et sa luksud? Jah, ma luksun praegu. Mis on sinu jaoks elu juures oluline? Müstilisus. Jah, igast müstilisi asju. Inglid meeldivad mulle praegugi. Ma ei tea, haljad ei olegi nii müstilised. Tegelikult ikka on. Rõõmus on see, kui inimene on õnnel. Kuna minu jaoks ei ole nukes kindlat sihtmärki elus, mis ma nüüd peaksin kinna peale saavutama. Ma olen rohkem nukseid igasuguseid väikseid mõtteid, tahtmisi. Ma ei saa ütelda seda, et Jumal on olemas. Ma pole seda näinud, ma pole kuulnud, ma pole lõhna tunnud, ma pole kätt annud. Aga samas, kui ma metsas käin, siis ma ütleks, et metsavaim on olemas. Kuna ma tunnen, et keegi on. Ma käin suhtsalt tihti üksi metsas. Ma istun kuskil keset kändu, keset ära põrgut, nagu öeldakse. Ja ma tunnen, et keegi on ikka veel minuga. Ma pole seal üksi. Metsas ma pole kunagi üksi. Üksest kõik kui pime või kui valge ole. Ma lähen hommikul siit jalgrattaga siis RMK parklasse. Taevaskoja parklasse, et siis seal alustan tööd on see, et ma alustan kempsude puhastamisega. Vaatan, et kõikis kempsudes on paber, ilusid puhtad. Siis lähen rajale. Raja peal on mu ülesanne siis see, et vaadata, mis on katki tehtud. Ma pean siis enda ülemusele teatama, on põhiliselt metsavahile. Siis pean vaatama, et ära koristama kõik, mis on siis maha jäetud. Meil on küll seal teatud üleval, et kõik, mis sa suudad alla, et oleks ka tore, kui sa suudaks ülesse. Ja me ise naerame, et on nukseid inimes olemas, et kes lähevad kottidega alla, on käed jalad terved. Üles tulles on jalad haiged, käed haiged, pea haige. No ei saa ju. Õppige elama. Õppige ennast tunne ja teisi enda ümber. Et tähtsam on see, et sa näed neid, kes su ümber on, mitte ainult ise ennast. Aga ma tean palju sinemas, kui siin ei isegi ise ennast enam.
film, mida me vaatasime, lõppes heade sõnadega. Õppige inimesi enda lähedal tundma. Mulle näib, et ühiskonna küpsus on jälgitav see läbi, kui hästi me saame hakkama toetust vajavate osadega kogukonnast. Teisi sõnu, kui hästi toimib hoolekandesüsteem. Meil on sisimas sarnased vajadused ja samasugused võimalused nende täitmiseks. Puude taga on samasugune inimene nagu sina ja mina. Isiklik kogemus on elus rikastavama väärtusega ja suurima tähendusega. Ma olen väga rahul enda kogemusega Maarjakülast. See avardas mu maailmapilti. Selline võimalus on avatud kõigile. Koostasin informatiivse nimekirja kohtadest, kus on Tartu lähistel võimalik teha vabatahtlikuna sotsiaaltööd ning anda enda panus väärt tegemistesse. See nimekirja on üleval teediks Tartu leheküljel. Kui sa tunned, et sa oled valmis, siis järgmisel laupäeval võib-olla võid selle sama tähelepanu anda kellegile, kes võib seda väga vajada. Aitäh!